Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar jeqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhov ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaq shir-euq garkawv mae. Yeqsur-anr jan-eu deuq shir-euq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer cantae haw ma de. Tiqjeq-aq, Kali lafkhoer yufkhav ler-euq jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq ya caer-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, jirjeuq ya-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq byanlar-eu. Ngaq jeq tiqjeq-aq, caev yaqduq mawr-eu. Kof jeq tiqjeq-aq, nuisar of-eu. Siq jeq tiqjeq-aq, dawqluf-eu. Yaef jeq tiqjeq-aq, yir jir le-eu. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, guv-eu jeq maqjav. 10 jeq tiqjeq-aq, Miqyaer lafkhoer aryaer huiq-awr aqyawf sheuqghae luf-eu mae. 11 jeq, maqmuiq maqjaq-eu jeq maqya mawr-a. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 11 jeq-eu lafkhoer, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv aertaq-euq jav-eu lof-aer, tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr hawhaw-aer dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, Kali lafkhoer yufkhav-euq jeq mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 14, yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Yeqsur shir-awr par ghofdaeflar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq deuq-anr, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof laf taef-a laer aqdui jan-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur oe ngae keuvni daefkeuv-euq aqduimaf, shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-euq aqhu nae aqdui aqyawf naeq-aer yajawr-eu maqngeur-a. Miqyaer guv-awr dawq bif-eu tersar maqaer, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-eu tersar maqaer, Miqyaer-euq darkhae tersar maqaer, yagaq-awr Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yaf kale taef-a. Khoerngae, Kali-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq deuq aqhu ghofdaeflar taef-a. Khoerngae, daefluf-eu aqduimaf khawf, aqyawfmaf naeq-aer mqdmr lafkhoer tiqkawv lof-aer uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr taef-a. Khoermirnae, yagaq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, tiq ghaq tirghaq ja ja-aer ghaq bif-awq. Nyiq jeq tiqjeq, laqkhaq ya caer-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13, yawhuiq 14 yawnyir 13-anr hawsher. Mq khoertav-anr heulof-aer aer-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma. Heulof-aer boftaq-awq laer aer-eu mae. Nymq-mr nae danqbae-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gar lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Yawsanr Miqyaer aer-eu ngeur mae. Aqyawfmaf gar yawkhav-aer mr-euq baqdanae ghaqnaq yanaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mr-euq jeq aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae ghae lef taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer ya mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 21, yawhuiq 1 yawnyir 21 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq gharduq-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar daefluf-aq, Kali gharduq ma. Shirnar ngaq-euq gharduq jirjeuq ma laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, jan-eu jeq byanlar-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 13, yawhuiq 11 yawnyir 13-anr hawsher. Tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf jan-eu jeq lafkhoer shir-euq mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr aqyawfmaf maqya. Aerkhawf, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq byanlar gar, garmanr kaq gar nae aqyawfmaf yamawr-awr, laqkhaq caer nuikhanr shir-eu lafkhoer, aqyawfmaf mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiq yamq jawrnaq mr-eu daqyan taef ma laer aer-eu mae. Khoerlof-aer aer-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq mirkhanq-anr noeqtmq luf-eu tsawrhaq deuq mae laer byacaevni siqduq lar-eu mae. Aqyawfmaf nae byaerdzae yaf-euq mirkhanq-anr aqyawfmaf maqpar sharnoeq mae. Khoerlof-aer sharnoeq lawnmr-aq, par ghof jawrler nya-eu mae. Khoernav maqtser, muiqdzaeq-eu mirkhanq-anr aqyawfmaf noeqtsov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, caev yaf duq mawr-eu jeq mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 32, yawhuiq 15 yawnyir 32 lafkhoer-eu, tsawrhaq yawhaiq deuq-euq bawqtov-aq, yawqha yawqha paflan-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr mr-eu guiqlanq cawshir uqkhawr jeu-ir-eu mae. Noeqshiq noeqmawr nya-eu deuq-euq nuima lafkhoer yasiq tsawrganr jawrkhar ya-awr, aqdzawq argan-euq nuima lafkhoer yasiq tsawrganr maqjawr nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-aq, nuisar of-eu jeq mae. Sirmoq laer myanr-eu tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu mae. Aqyawf aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, Nawr ngaq-anr sarjax dzaq-euq byanlar-euq nga. Nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr nuisar of-eu jeq byankhar-awr, daefzir bijir naeqlaf-eu mae laer aer-eu mae. Siqdzaeq tiqjeq-aq, dawqluf-eu jeq mae. Yawrbav sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 14, yawhuiq 14 yawnyir 14 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq shirdzeur shawq-euq nar, par ghofdaef lar nya ta lor laer aer-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu arnan aryamq-anr ngar dawqkeuv ma. Shaq-eu yanq-eu arnan aryamq heu dzeur-ir ngae keuvni dawq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaeqjeq tiqjeq-aq, yir jir le-eu jeq mae. Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar yir jir le shawq-iq mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf-anr yawmuiq paq-aer ngaeqghae dan teqnaeq laf-eu lafkhoer, mirkhanq heukhanq lafkhoer nae nawmaf-anr sheuqdov ghae-awr, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, aqhamaf-anr aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Yawrsuv khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nymq-mr ngar yir jir le luf mir-a. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf tiqjeq-iq maqbi dzeur-ir ni biflaf-eu gar nawmaf yawqghaq navluf nuima lafkhoer keuvni siqluf mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir khawf, Sawrlavmoq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar yir daefjir-euq aryamq khawf, dawqpae paelar shawq-iq mir-a. Nawr yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer nuima zifdan ni taq-awq. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae kharbi mrlaf-eu jeq-anr mr-awq. Nawr khar ir kharlar kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq bawni, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer bofanr taq-euq aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq hawr-eu, aqyawf nae bimr bishar-euq jeq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr mr-awq laer, Daqbir Sawrlavmoq-anr dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq-euq mae. Ghoejeq tiqjeq-aq, guv-eu jeq maqjav. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 53, yawhuiq 15 yawnyir 53 lafkhoer-eu, buf-ir nya-eu jeq-anr maqbuf-ir nya-eu jeq bipyeuf parlar-awr, shirnya-eu jeq-anr maqshir nya-eu jeq bipyeuf parlar taef-a. Khoerlof-aer pyeuflar-awr, buf-ir nya-eu jeq-anr maqbuf-ir nya-eu jeq bipyeuf parlar ngae, Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-eu jeq byanlar taef-a. Ghaqler-eu jeq nae shir-eu jeq-anr myof anr-eu mae. Shir-eu jeq-or, nawq nae ghaq-eu aqlaeq? Shir-eu jeq-or, nawq-euq byaq-iq aqlaeq? Shir-eu jeq-euq byaq-iq-aq, iqbax mae. Iqbax-euq baoq-aq, yaerdawq khofdawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr ghaqler-eu jeq biflaf-euq Miqyaer-aq, guiqlanq huiqluf-ur. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ghaqbyaev maqbyaev-aer zifdan ni yawftaeq taq-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu yawf ngaef maqngeur-a laer siqnya-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu laejae duidui-awq. Tserjeq tiqjeq-aq, Miqyaer lafkhoer aryaer huiq-awr aqyawf sheuqghae laf-eu jeq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 48 yawnyir 14, yawhuiq 48 yawnyir 14 lafkhoer hawsher. Miqyaer heughaq mqmaq maqbyav zarzir aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir sheuqghae laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu jaq-eu aqyawf-euq tsawrhaq tiq ghaq shir ngae, Sanqpaq Miqyaer arnavni shaqyanq mr-eu nga. Shir-eu lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir ghae law hawrkhawf, yawhaiq lavcawv lar gar ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, nawq-euq gawqyoeq hawr-eu dacuir ngaq-anr nuisar biya-eu mae. Tser tiqjeq tiqjeq-aq, maqmuiq maqjaq-eu jeq maqya mawr-a. Nyiq Sanqpaq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 20, yawhuiq 22 yawnyir 20 lafkhoer-eu, Yeqlursaqlaeq meuq khoertav ngar bi keuvle-eu laer ghae luf-eu khaeq-eu khav-eu jeq, nawr khardaef khoerkeuvni maqpar bi keuvle-aer nyiq naq ma. Nawq-anr nuisar of-eu lafkhoer yir bidaef jir ma laer aer-eu mae laer sanqpaq-anr cafnaeq ler-awq laer aerngae, aqyawfmaf khawf dawq khoerdawq yur-awr, sanqpaq Yawrsif jawrgar ghofler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmuiq deuq shir-eu gar noeqkeuv-eu tsawrhaq maqjawr-a. Aerkhawf, aqyawfmaf shir ngae jawr guv-eu gav-eu jeq maq lavcoeq nya. Daefngae muiq-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, shir ngae yawshar of-awr ghaqdoer yanaq dan mae. Heugar sheuqghae-eu mae. Tiq, ghaqna duq-anr, nyiq, nuisar ya-eu jawrduq-anr, smr, Kalizaq-euq jawrduq-anr, oeq, shuir uqkhov ya-eu, ngaq, shirdzeur-euq deuq ghofdaef lar-eu, kof daefluf-eu deuq noeqtmq har ya-eu mae. Tiqjeq-aq, Yawrbav yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, lmqbymr-anr lekeuv ngae, khaiq-eu tsawrhaq deuq yawhaiq jeq maqpar mrnya mae. Ghaqdoer mrdoer-euq tsawrhaq deuq khoergar ghaqnaq yanaq-eu mae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu nawmaf-anr maqpar bidaq ni binaq taef-a. Ngamaf-anr khawf khoerlof-aer binaq laf taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq baoq huiq-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer mq-anr nae dovle ngae, Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer binaq naeqlaf taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 25, yawhuiq 16 yawnyir 25 lafkhoer hawsher. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq shir ngae tiqnan-aq, nuisar ya-eu jawrduq-anr yaqkeuv ler-eu mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer yapyeuf-eu nga. Smrmuiq smrbaw baw-eu aqda shir-euq khoerghaq-euq saflar shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq luf gar, Aqbyaqhaq aernaeq-eu, Aqli-or, nawr mirtsaq khoertav daef ngae, yawmuiq jeq-anr ya-awr, Laqzaqlur-aq, maqmuiq jeq-anr ya-euq gar noeqmawr-awq. Aqyawf yawdaef daef ngae, yawmuiq jeq-anr maqya-aq. Aerkhawf, aqyawf yawdaef daef ngae, Yeqsur-anr jan-euq mirnae, nymq-mr povjawr-aq, aqyawf heugar sarlaevni yajawr gar keuvlar-euq mae. Aerkhawf, nawr-aq, daef ngae Yeqsur-anr maqjan-euq mirnae, yashaq yayanq-eu jeq nawr yadaq duidui luf mae. Nawr-aq, nuisar of-eu jeq maqya nya-a laer aernaeq-eu mae. Teugar dur mae. Aqdui khawf Yeqsur-anr maqjan nar-aq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq gharduq nuisar of-eu jeq maqjav-a. Shir ngae tiqnan-aq, nawq-euq saflar khawf smrmuiq smrbaw aqda teughaq shaq-eu gar yashaq cawq-ir mae. Smr jeq tiqjeq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, nuima khaqduq ni jav-eu lafkhoer, shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr byaerdzae yaf mawf-awr, Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghofler mawf-eu ma. Aerkhawf, nymr khoernymr-anr yajawr-eu maqkaq, khoernymr-anr yajawr ler-eu maqkaq, nuijeq-anr navmaqtser Sanqpaq Yeqsur nuikhanr shir-eu jeq-anr dawqpaeq taq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq gharduq-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar daef-eu-aq, Kali-euq gharduq ma. Teumirnae, ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Aerkhawf, ngar maeqhu paw yadaef davlef law nar, gardanr coeq-eu gar ghawqmya jeq mrnya-eu ma. Khoermirnae, daef-eu hawr-eu shir-eu gar heu nyiq jeq-anr ngar tsergeuf tsaq maqsiq nya. Heu nyiq jeq luf ngaq-anr gheu tawf taq-euq mae. Ngar geufmawf-eu-aq, mirtsaq heu khoertav daef-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, Kali naeq-aer jawrler mawf-eu khoerkhmq ma. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq-eu mae laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, 2 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, caevcae cae gar ghaqler-eu deuq-anr bif-eu lafsawq ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Lafsawq khoer-aq, Miqyaer-anr tsaqler canler-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Arnan khoernan keuvle ngae, tsaq-eu dawr-eu yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr lafsawq khoer bifnaeq laf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeurni, aqyawf ghofdov le gar ghoer-eu gaq-eu lafkhoer khar lofluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bifnaeq taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr yadaq-eu laer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq, nawq-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr pafkuv-anr dawv-eu lafkhoer lawqhaw-awr, 10 nan byanni nawr shaqyanq yamr taef-a. Shiqgar keuv khawf, ngaq-anr sarjax yif-awq. Khoerlof-aer sarjax yif nar, ghaqler-eu lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq ngar nawq-anr bif ma laer Yeqsur aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 19, yawhuiq 26 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, shirdzeur-euq ngamaf tsawrhaq deuq par ghofdaef lar taef-a. Aqyawfmaf-euq ghawrmawr par ghofdaef lar taef-a. Lmqbymr-anr yuf-eu deuq ghofdaef lar jir-awr, laqkhaq caer-eu cardawq par car taef-a. Ceuqga ngaejawr, mirtsaq daefyor dovlar-eu lof-aer, arhu nae shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer parbi daefyor lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shirdzeur-euq tsawrhaq ghawqmyani par ghofdaef lar taef-a. Tiqpav na deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr, tiqpav na deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daq ga-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Daefngae nae Kali-anr maqjan-euq tsawrhaq deuq-aq, shir-euq gar par ghofdaef lar-euq khawf, noeqtmq duq maqjav-aer daq ga-awr, daqoq siqbuir lanma-anr miqdzaq-eu lan-anr yapuf ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 13-awr 18, yawhuiq 4 yawnyir 13-awr 18 lafkhoer, daefluf-eu deuq noeqtmq khar ya-eu mae. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer aqdui maqya noeqshaq-a. Shirdzeur-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer pyeuf-eu garkawv bisiq mawf mir-a. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-anr janjan-aer shir-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer sheuqkhof laf taef-a. Sanqpaq Yeqsur oe ngae, daefkeuv luf-eu tsawrhaq deuq shirdzeur-euq deuq-euq maeqhu nae aqyawf naeq-aer yajawr huqler-eu maqngeur-a. Shirdzeur-euq deuq jeqhu ghofdaef lar-awr nae hawr-eu daefluf-eu deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer uiqler-awr, mqdmr yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler-eu mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Miqdzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuijir shawr-iq nga. Lawrbaq dawqdzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar jir ni noeqshir-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawjir shawr-iq nga. Bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-iq nga. Bozaq arjir ngaqshaq ghae, Miqyaer Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuijir shawr-iq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae.